Xefe Suku Bebonuk autoriza vendedór sira fa'an ikan iha tasi-ibun tanba kondisaun merkadu seidauk di'ak. Iha inísiu tinan ne'e, governu muda vendedór ikan sira iha tasi-ibun sira, inklui tasi-ibun Bebonuk, ba hotu merkadu Taibesi no Manleuana, maibé vendedór balun fila hikas ba fali iha tasi-ibun, tanba konsidera fatin ne'ebé governu oferese ba vendedór sira ladún di'ak no ema la sosa sira-nia ikan. Xefe Suku Bebonuk Alfredo da Costa hateten, xefe suku maka autoriza vendedór sira fa'an hikas iha tasi-ibun, tanba kondisaun merkadu seidauk di'ak ba vendedór sira. Nune'e xefe suku hateten, bainhira governu kria kondisaun ne'ebé di'ak, vendedór sira prontu atu muda ba fatin ne'ebé governu sei prepara. Ha'u hatene jestaun merkadu ne'ebé mak iha Manleu nia ko'alia katak komunidade ne'e, ita tenke ko'alia dala ida. Ita ko'alia beibeik to'o lae ita ukun an, ita ukun an tiha ona, ba ita seidauk ukun an ka? Merkadu Manleu preparadu? Ó la'ós nia mai xefe suku Bebonuk. Ha'u hatene nia Manleu, ha'u mós bá iha Manleu ne'ebá. Merkadu Manleu mak nia fatin vendedór ikan nian ne'e seidauk preparadu. Mós la signifika fa'an permanente. Bainhira governu haruka dehan muda, muda. Maibé prepara ho fatin. Ha'u la kontra, ha'u la kontra ha'u-nia administradór ho PAM. Hierarkiamente ha'u rona sira. Mas dala ida tan ha'u ko'alia ida-ne'e tanba ha'u observa iha merkadu Manleu. Ha'u la'ós xefe suku ida hein simu saláriu. Tuur iha ne'e. Bainhira ha'u-nia komunidade ne'ebá, ha'u akompaña. Fa'an provizóriu de'it. Governu prepara fatin di'ak. Ida ha'u haree konstrusaun foin halo iha ne'ebá. Atinje ona 10%. Média sira mós tenke akompaña haree ne'ebá. Foin 10%. Iha merkadu foun ne'e. Bainhira di'ak ona, kompleta ona ne'ebá, ha'u-nia komunidade sei prontu atu bá. Ekipa GMN tenta atu entrevista vendedór sira, maibé sira rejeita, no hateten sira sei la'o tuir de'it desizaun husi xefe suku nian. Romualdo Neves, Simão Ximenes, GMN.